Ndini iteka n'umunezero ntangire byo gusubira kuguha yambuwe mu wanyu wa Isange TV imboneshe kuri muri rudende gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba vyakorewe amatohoza. Ndaguha ikaze rero mu makuru n'ibiganiro tugushikiriza kuri iyi saha n'amakuru menshi cyane n'amakuru araza kuba ari mu bisata bitandukanye haba muri politike mu nkino mwiperereza mu gace k'akazi na muntu mu makungu ndetse n'andi makuru yose abikora avugwa ijya nino turaza kuyabashikiriza yose uko yakabaye. Reka mbanze ndakwibutse ufyonde sabone ndetse na partage kugira uzurabu wa mbere kubona amakuru n'ibiganiro tugushikiriza ku muneshe kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV imuneshe kuri muri rudende hibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweko. Reka ndakwibutse ubanze ufyonde sabone ndetse na partage nyene kugira amakuru aze aragushikira 5 kuri 5. Ndaguhaye kaza ro makuru n'ibiganiro tugira tugushikirize kuri no saha na makuru menshi cyane araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Mugihe amatora yimirije ngaha mu gihugu c'u Burundi kuri ubu injyane zasubiriye kwaduka mu migambwe haba muri CNDD FDD haba muri Sabanya Frodeo ndetse na Iprona n'indi migambwe yose itandukanye kuri ubu ngubu injyane zasubiye kwaduka na cane rero amakuru dufise nuko agatorwasa wari usanzwe arongoye ujya mu gwinyene wari ahagarariye kuri ubu ngubu biravuga ko yoba yatanguje injyane mu mugambwe CNDD FDD yatanguye kubacanishamwo. Ni ibintu rero bimeze nabi mu mugambwe CNDD FDD aho injyane zasubiye kwaduka, aho rero umugambwe Iprona kuri ubu ngubu ngo woba uhagaritswe kwiyamamaza mu matora yimirije mu mwaka w'ibihumbi 2025 ndetse no mu mwaka w'ibihumbi 2027. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Nyeniteka Reveriyano Ndikuriyo ariko aragabisha ko mu gihe umugambwe Iprona ngo ushobora kuzokwiyamamaza ibintu bishobora kuyangara, ashinga intahe avuga ko umugambwe Iprona ngo udashobora kuzokwitoza mu kibanza mu matora yimirije mu mwaka wa 2025 ndetse nayo mu mwaka wa 2027 y'umukuru w'igihugu. Reveriyano Ndikuriyo rero yifatiye ku gahanga abanyamugambwe Iprona abashikirije amakuru y'agacamutwe ababarya ko umugambwe Iprona udashobora kuzokwongera kwitoza mu kiringo mu matora nyene yimirije. Murabizi neza ko umugambwe Iprona ari wo wegukira umwami Rwagasore. Murabizi neza ko rero uyu mugabo yarunamuye Uburundi mu gihe Uburundi bwari bumeze nabi cyane. Iyi rero ikaba yaranubaye intwari y'u Burundi nkuko no mu makungu ndetse n'umunyagihugu wese w'umurundi wo mubaza ivya Rwagasore yoca bigushikiriza akakubara ko mu gihe Rwagasore yariko ararongora Uburundi bwari bumeze neza ngo atawundi mutegetsi yoba yarategetse mu Burundi nkuko umwami Rwagasore yoba yarabigenje. Mu gihe rero amatora yimirije ngaha mu Burundi imigambwe yatangiye gucanishwamo, injyane zasubiriye kwaduka mu mugambwe CNDD FDD, ibintu byasubiye kuyangara. Uyu rero agatorwasa mu gihe yamaraga kwambugwa umugwi wiwe bivugwa ko byagezwemo uruhara rukomeye cyane n'umugambwe CNDD FDD kugira ngo abogozwe. Kuri ubu nawe rero yatanguye gucanishamwo mu mugambwe CNDD FDD. Kuri ubu injyane zasubiye kwaduka, gusa biravuga ko amatwa dusumira aravuga ko kuri ubu ngubu umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD FDD Nyeniteka Reveriyano Ndikuriyo yamaze kwifatira ku gahanga umugambwe Iprona Kongo udashobora kuzokwitoza mu bibanza bitandukanye mu matora yimirije ya 2025 ndetse ayo n'ay'abashinga amateka nayo mukuru w'igihugu yimirije mu mwaka w'ibihumbi 2027. Mu yandi makuru ku buryo bw'ipfunyapfunyo turaza kurabira hamwe ibiriko biravugwa ngaha mu karere k'ibiyaga binini, aho umugwi witwaje ibigwanisho wa M23 wasubiye gufata ibigwanisho. Ni nyuma yuko kandi uyu mugwi wa M23 wari wamaze kuva mu gace ka Warikare wari wigaruriye
rero amakuru yari yasohowe mu bimenyesha amakuru bitandukanye ndetse n'itangazo ryashizwe ahabona n'uvugira umugwi wa M23 mu bya politike Lawrence Kanyuka ryagaragazaga ko uyu mugwi wamaze kuva muri ivyo birindiro. Muyandi makuru kandi mu mugambwe Iporona inyuma yo kwiyunga ngo Fabiano Baciryanino aremeza itsinzi mu matora ya 2025 2027 gushika ubu ngo nta shami nta nyakuri Iporona ngo niwe nimwe, ivyo ngo bigaha icizere abanywanyi b'umugambwe Iporona ko amatora agiye kuza izotahukana itsinzi. Ati imigambwe ihari nta numwe uteye ubwoba hoya utohangana na Iporona. Inyuma yaho umugambwe CNL inyankamugayo utakarike ubudahanganwa Iporona ishobora rero kuvyaza umusaruro ayo mahirwe ikaronka ico kibanza ca kabiri, ariko guhangana n'umugambwe uri ku butegetsi CNDD FDD si kintu coroshe. Muyandi makuru kandi muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ishira Muyandi makuru tuyabandanije muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo imishamirano hagati ya FARDC na Wazalendo Uvira haravugwa ibiturire mu bitera. Kuri uyu wa gatandatu uheze igenekerezo rya 29 Ndamuntwarante 2025 mu gisagara ca Uvira muri Kivu y'Epfo, mubano hagati y'ingabo za Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo umeze neza, naho bose basangiye intumbero yo gukingira igisagara abagwanyi ba M23 na AFC bigaruriye. Iyo ngabo ziri zashizeho zose amabwirizwa asa nayo kurinda igihugu, ariko ivyo bikaba bibangamira guhuza ibikorwa vyabo vya gisirikare. Uko kudahuza rero kuri iki kuratuma haba ibibazo mu gihe barinze ico gisagara kiri mu maboko ya M23. Intandaro z'iyo mishamirano, amakuru yo mu karere avuga ko Wazalendo baherutse kwikeka ko FARDC ingabo za Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo zihabwa ngo ibiturire no gukorana na M23. Ivyo bikaba rero vyatumye haba intambara yo kudahuza iherutse kuba. Inyungu z'ubukunzi z'umuhari umwe wese nizo zivugwa ko ari izo zituma haba izo ntambara. Inyishu y'abategetsi kugira ngo iyo ngorane itorerwe umuti, harabaye inama idasanzwe Uvira itegekanyijwe kugira ngo hagati y'izo ngabo zibiri habe ivyiyumviro bimwe bamenye ico barwanira. Naho hari izo ntambara rero umutekano uracari mu gisagara no kwikiyaga ca Rusizi. Hagati aho mu buseruko bwa Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo FARDC na Wazalendo barashoboye gusubiranamo nyene ngo barakubitana amasasu aravuza ubuhuha. Abawazalendo nabo ngo nyene baraseruye umutima ukunze wo kubohora ibisagara vya Bukavu ndetse na Goma, naho leta ya Kongo iriko iragerageza gusubira kugena abategetsi mu turere twari twafashwe na M23. Oni ngo yo yaragabishije ko abo bagwanyi bariko ngo bongereza ingabo n'ibikoresho vyabo kugira ngo batere intambara
intara za Chopo ndetse na Maniema. Bikavugwa ko rero ngo kudakorana neza hagati ya FARDC na Wazalendo muri kino kiringo ngo bishobora gutuma ibintu bikomera cyane. Umwami w'imirere Muranzi nayo makuru rero yariko aravugwa ijya anino ngaha mu makungu. Reka rero dusozerere amakuru yacu ngaha, turaza gusubira amakuru araza kuba gwezwe ko na makuru mwashikizwaga n'imonesha kuri yanyu kuri channel ya Isange TV, imonesha kuri Rudeni washikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakorewe amatohoza. Niteka rero n'umunezero ntangira byo gusubira kuguha yambuwe mu mwanya wa Isange TV, imonesha kuri Rudeni gushikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho haba muri politike, mu nkino, iperereza, mu gateka kazi na muntu makungu ndetse nandi makuru yose aba ariko aravugwa mu makungu ya kure. Reka rero ndakwibutsa ivyo ndetse abone ndetse na partage kujya uzura bo mbere kubona amakuru n'ibiganiro tugushikiriza ku monesha kuri yanyu mukunda cyane ya Isange TV.